ei no ma praegu on nagu raske võib-olla sellepärast joosta. No ta vajub ära lihtsalt. Ta vajus tagasi, natuke läks tagasi. Ma usun, et ta ikkagi peab olema veel pikem. Veel pikem? No ma arvan küll, jah, et siis tuleb see vedruefekt rohkem välja. See pidu sa saadi nii kord lopun astu nii palju kui... Noh, poseeri meile ka, teeme ühe sõlla. Aitäh, jah. Vahel oli igas küsi ka.